Atsunt ut nostis calendae februariae, duae scholae restant, nos autem ad hoc in antiquitate, in sera antiquitate versamur. Nunc proparandum cetamen gravissimos auctores vobis afferre volo. Ergo summus ad hoc versamur in capite sexagesimo quinto sine ministis, qui fuit God caput fuit scholae decimae tertiae. Hoc rogo ut nunc evolvatis est brevissimum caput ut videstis. Incipit a nec defu erunt poetae Christiani antea enim dixeram de scriptoribus prosaicis Christianis post commodianum de quo dixi dehis miris hexametris iam naturam vobis exposui, juvencus primus evangelia in carmen epicum quatuor librorum convertit. Haec digitur harmonia evangeliorum, evangelien harmonii quodiam, e pluribus evangeliis, quae inter se non nihil differunt unum conglutinator verissimum evangelium. Gut, multi postea ficerunt und Friedericus rückt. Tum Hilarius et Praecipue divus Ambrosius, ego semper dico divus Ambrosius, quamquam in ecclesia usitatius est dicere sanctus Ambrosius, sed si recte digitor, latine digitor est divus, divi sunt in coelo, etiam apud paganos, divus Augustus. Divus Julius Caesar, et ceteri, si virum est. Erga, divus Ambrosius, novo genere carminis invento, scilicet Dimetro Ambrosiano, hymnos in usum cantandi fecerunt, notissimum exemplum vobis hic scripsi, ex Ambrosio aeterne rerum conditor noctem diem que qui regis, hi sunt Dimetri iambici anceps longum, breve longum, hic posit esse breve et longum, ut hoc inuenit ipse Ambrosius ad cantandum, et usque ad hunc diem hic versus est in hymnis usitatissimus. Nullus alius tamus in omnibus latinis hymnus praevalet semper ille Dimeter Ambrosianus. Quem Bucanus, te Deum non est Ambrosianus, et non habet certum metrum. Sed hoc vel in memoria, sic hic est primus sequitur Carmen Sacficum. Semper in ecclesia ativitum. Ergides ant Ambrosius, Hilarius autem, de quo antea dixi, usus est metris Horatianis, sed eius hymni difficiliores fuerunt, neque a multis cantati, sed omnes semper cantaverunt hymnos Ambrosii. Erat etiam qua, laudat, quos laudat etiam Augustinus. Pergamus, sed gloriam Horati Christiani sibi Prudentius Hispanus libris catemerinon et peristephanon vindicat, videtis ut Vergilius sic Prudentius suis carminibus titulos dedit Graecos, catemerinon pertinet ad sunt hymni ad singulas horas diei, stundenbuch utitaticam, peristephanon est de coronis, Stephanoi, de coronis martyrum, sunt hymni in gloriam martyrum, notissimus est ille in sanctum Laurentium, qui torretur indibus et rogat ut vertator quoniam haec pars iam satis cocta est dicit adipite etiam altra tale sunt martyres optimi sunt jugendissimi hi hymni
Martyras etiam. Obscurior his est enodius, omnium poetarum obscurissimus, Theodorici regis laudator, idquidem prosa. Plurimum autem in re metrica novavit divus Augustinus. Id nemo novit, tamen maximi momenti est. Hic voque Augustinus summus est ingeniosissimus novator, qui in psalmo contra donatistas, haecui secta quaedam, scripto, poesis rhythmicae quaedigitur viam apervit. Scites fortasse, et medio aevo, et nostra quoque aetate, duo esse carmit, dua ge esse genera carminum, alterum metricum, quale scripsit Vergilius Horatius alii, et carmen rhythmicum, quale fecit, ut uno exemplam aferam, ille archipoeta, meum est propositum in taberna mori, ut sint vina proxima morientis ori. Hoc nobis est, multo magis convenit quam illud infandum regina jubes renovare dolore maecum. Nobis difficilior videntur, et magis arident illa. Sed hanc rationem rhythmicam primus invenit Augustinus, alterte vestigia quaedam aperuit, scripsit enim hic in hoc, hoc est initium huius psalmi, abundantia peccatorum solet fratres conturbare, propto hoc dominus nostro voluit nos abonere. Ego legi ut afri legere solent. Augustinus ipsi dicit, afros non distinguere in de longas et breves syllabas, aut non nimium distinguere. Et eam ab causam fegit hunc psalmum, ut nulla esse differentia longarum et brevium syllabarum, sed tantum modo numerus syllabarum numeretur. Abundantia peccatorum ac octo syllabae, propter octo minus nostra octo syllabae, solet fratres conturbare octo, volo id nos admonere octo. Hic debet esse cesura, ut videtis, caesura hoc loco, et octo plus octo, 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 sic semper. In est videtur in esse quaedam alternatio, ut accentus syllabae acutae et non acutae subsequentus et hoc non verissimum est, hoc loco, non est propter hoc dominus nostro minime, sed propter hoc dominus nostro. Und videtis syllabas tantum modo numerari. Quamquam plurimi viri docti credunt, hoc omnes canta visse dominus nostro. Non ite credere de votania figi. Est, und videtis hoc, scion ei qui romanicis studiis operam dant, romanisten, eis quiunt eandem esse rationem hodie in versibus franco-gallicis. Le dessin en est pris, je pars, cher Tremaine, et quitte le séjour de l'aimable Trésène. Sit versus bipartitus, certo numero syllabarum, sed nullo, paene nullo respectu accentuum et qualitatis syllabarum, uno loco respicitor, respicito accentus in est in caesura et in fine peccatorum conturbare dominus nostra admonere. Ut videtis hic in fine respicitor accentus, et semper hic debet esse e in toto psalmo, qui habet ferre ducentos traversus, semper hic est e. Hoc loco, quae est origo eius homoioteleuti quod nos vocamus reim. Vom Not, wie nun idem est atve homoioteleuton illud retoron, set te hac differentia nun dicere. Video iam ad finem scolae decimae tertiae perveni, nun igitur transiamus ad scolam legitimam, id est decimam quartam. Est caput sexagesimum sextum. Neque omnes scriptores, io tempora scilicet, fidem Christianam litteris profitebantur.
fuere omnes repartizati, sed in litteris quasi non baptizatorum paganorum partes egerunt, id est deus paganos inducunt nihil dicunt de Christianis virtudibus. Crediteris eos esse homines plane saeculares qui nihil umquam de Christo audiverent. Inter hos saeculo quarto eminet, fimbus omnes nostis, Magnus, decimus Magnus, Ausonius Gallus, id est origine Gallus, id est erat natus Burdigalae, id est Bordeaux, der erste Franzose der Weltliteratur, sic eum appellat Michael ab Albrecht Optime, primus Franco Gallus in litteris, ibi natus est fuit grammaticus rhetor postea Augustam Treverorum Trier, qua erat inter maximas urbes, cuius temporis post Romam Antiochiam Alexandriam iam erat Augusta Treverorum, ibi etiam sedes erat Caesarum, ibi Ausonius educavit filium Caesaris Imperatoris. Pergamus clarus propter Mosellam, de hoc carmine certe audivistis describit iter suum quod in ipso Mosella flui semper sunt masculini generis quantum novi in ipso Mosella it fecit enumerat ammonitatem locorum et septuaginta pisces de quorum gustu et iam judicat quamquam dicit omnes esse peiores quam pisces marini. Quod potasse verumst. Ergo clarus propter Mosellam et amores bisulae suebae. Hanc bisulam sino nostis debetis cognoscere. Fuit puella venustissima Flavis oculis, Flavis grinibus oculis caerulis. erat captiva, ut captiva contigerat Ausonio, quiam senex erat et viduus, sed amore captus erat pulcherrimae puellae suebae, eum ob causem jucundissimos versus fecit in honorem eius unum vobis excripsi quodam ut maximi amo delicitum blanditi cae ludus amor voluptas barbaras sequae latigas vintis alumna pupas. Sunt tres coriam mirum tantum seguido paxeus quod habet miram quandam vangatque jucunditatem quodiam et rhythmus non idem rhythmus semper continuator sed quod amodo flectitor infine hoc mi mag nobere placet hoc venit ipse Ausonius in honorem suebae puellae. Non alion mi maximi placet quod dicit iam esse barbara barbara alumnam id est ex natam ex itera barbara scilicet apud micrum fortasse nata est sed quae latias quincis pupas pupae sunt feminae delicatae quale sunt in terra latina id est Roma ergo omnes Romas feminas vincit haec barbara. Omni atmo du placet. Sic igitur, nec tamen omnia eius opera sunt egregia, multa sunt mediocria, unum silegere vultis fortassem ex carpetis bopem centonem nuptialem. Scitis nec vicit cento? Cento est vestis aliqua concerta e variis panis flickenteppi hic scripsit Carmen Epithalamium centonem nuptialem in nuptias aliquas in quo quod Carmen est concertum e panis Vergilianis id est omnes versus sunt Vergiliani sed ita consuti
ut efficiant sensum obscoenum. Die dicit ramum qui veste latebat, ex aeneides ex ramum qui veste latebat, est de membro virili sanguineis ebuli bacis miniope rubentem, hoc non explico, nudato capite, irripit a femoret rapidanti fervidus instant, ac omnes evangeliana sed obscoenissima. Ingeniose hoc fecit, nemo melius, si vultis legite, Talia senes ludere solent. Pergamus. Orationibus et epistulis eo tempore nomen meruit Quintus Aurelius Symmachus, huiuscoque nomen certi audivistis, literarum vetustarum amato erat, iscurabit, ut novae editiones firent livi Vergili aliorum. Et optimas post Ciceronem et Plinium scripsit epistulas. Qui anno trecentesimo octogesimo quarto, cum divo Ambrosio episcopo, bellum gessit de ara victoriae in curia restituanda. Hic est victoria streit. Notissimus apud omnes historicos, quoniam haec altercat, haec contentio quasi dicitur ultimum vestigium reviviscentis paganitatis, haec statua victoria, victoriae quae a senatoribus in curia culta erat submovebator a Christianis Symmachus autem oratione ad caesarem habita oravit ut ea restitua retor in gloriam nominis Romani et ad pinnus felicitatis contra autem contendibat divus Ambrosius et is ipsam victoriam ut itadicam vicit. Pergamus, Juliani apostatae admirator erat Ammianus Marcellinus, vos novenistis Julianum apostatam curavisse ut religio prisca et Romana restituaretur quotam non condigit. Is Ammianus Marcellinus eis admirator sub Juliano stipendia merurat et senex scribere coepit, qui, pergo, rerum gestarum lepris trienta uno a nerva ad valentem taciti historias supplevit, nam tacitus ante nervam de sierat. Ammianus autem tacitum etiam ipso genere dicendi imitatus est. Res satis singularis. Pergamus notiores apud postros extiterunt novem libri prosimetri de nuptiis Mercurii et Philologiae, quos tum scripsit Martianus Capella. Habent enim expositionem septem artium liberalium. De hoc libro vix quicquam audivistis sodales. Sed erat maximi momenti, toto medio aevo, etiam recentiora etate, plurimi homines legerunt Martiam, Martianum Capellam, quoniam is omnes artes liberales complexus erat, primum est trivium est gratica, dialectica, rhetorica, trivium, quatrivium, geometria, arithmetica, musica, et ultim musica astronomia, volvi vobis siliceret inscribere versum memorialem, gram loquitur dia vera docet ret verba colorat ar mus candid ar numerat geoponderat ast colit astra. Hic hagi optimus verbus memoriale si vultis postea vobis dictabo. Nunc scribere non possum. Hoc est de nuptiis Mercurii et Philologiae, Mercurius ipse Deus, Philologiam, quae est puella tam
Venustac vampisula aliqua in matrimonium ducit, nur ad ipsas nuptias autem dona adfert septem ancillas, qua in ipsae, sagt es doctae sunt, et hae ancillae sunt septem liberales artes, qua singulis libris suam disciplinam explicant. Hic vir nobis est maximo taedio, sed aliter visum est aliis temporibus, ego vobis monstro librum, quo omnes hos magistros Europae, hodie non tam notos, sed optimus, descritos in venietis, lateinische Lehrer Europas. Und weil die vobis commendo ibi in est etiam caput de Martiano Capella, sed etiam de aliis similibus. Pergamus, virissimum autem poetam, ea aetate Alexandria produxit Claudium Claudianum. Alexandria est obs Graeca. Ergo primum ille Graeca carmina fegit, de indecum venisset ad aulam imperatoriam coepit Latine scribere, amicum et praeconem stiliconis vandali, tum militum ducis felicissimi. Ergo, Claudianus suis carminibus maxime laudibus sustulit, encomii sustulit amicos stilicionis eos inimicos acerbissimis invectivis vexavit, inter opera notissimum hodie est illud Epulium auseve epos ut melius dicam de raptu proserpinae. Is iucundissime fabulas deosque Graecos Romanae immiscuit historiae, ut post Ovidium vix quisquam ingeniosius scripserit. Ha! Magna res, vix quisquam ingeniosius. Ego a Claudianum maximi admiror, et valde dolio mihi tempus atute fuisse ad totum per legendum. Nihil ingeniosius quam ille vir. Omnia sunt lepida et jucunda, verba sunt exquisita, nunquam vulgaria, sed nunquam tam obscura ut intellegere non possis. Satis bene omnia intelligentur. Volvi vobis aliquot versus inscribere, sed hodie non licet, quod dolio. Pergamus igitur, saeculo quinto, unum excerpam memorabilis maxime est Rutilius Namatianus, qui fuit praeceptus urbi, sed origine isquoque Gallus, utiam Ausonius, is fecit iter ad praedia sua Gallica, qui duobus libris de retitui suo Romam ut orbis reginam celebrat, quamquam eatum vexata et vastata erat ab Alarico, sperat eam pulcriore specie resurrecturam, ut olim post Brenigladem, post Pyrrhum, post Hannibalem. Hec est virum credit Romam tamquam veram deam adorat it vir. Nemo a umquam ardentius Romam celebravit. Pergamus, sed vitam monachorum acerbe ex agitat. Non audet inuhi in ipsam religionem Christianam, tantumoto monachos carpit, qui sua sponte miseri esse velint. Uno loco dicit, perversi rabies tam stulta cerebri. Perversi rabies tam stulta cerebri. Certe fuit similis Symmacho et dignissimus.
Nunc qui sequitur, capite sexagesimo septimo, erat Christianissimus, etiam theologus, tamen paganis litteris valde eruditus et certe vir singulars. Incipiamus. Desinere solent historiae latinarum litterarum, quae vulgaris sunt, in poetium, qui Theodorico rege, erat Germanus sive Gotus, Theodorico rege anno quingentesimo, vicesimo quarto, per duelionis reus, hochverrat, per duelionis reus damnatus supplicioque affectus est. Theodoricus qui dicto magnus, sub quo litterae valde in honore erant, eum ad summam dignitatem evexerat, tunc autem dejecit ut scelestum, quamquam poetius semper se innocentem esse clamavit. Vir aetate immatura, nondum ad senium pervenerat, iam occisus est. Pergo, cum summo damno eruditionis. Quam problem? Isenim, Boetius, sibi proposuerat omnes Platonis, Aristotelisque libros Latine convertere, ut demonstraret eorum sententias, Platonis, Aristotelisque, eorum sententias praecipuas inter se consent. Ire. Quotiam alii demonstrare conati erant istam id facere volvit translatione universa quantum opus. Quod opus cum ipse vix incohaset, propter hanc immaturam mortem absolverat tantum modo parvam partem Aristoteles quae vocato organon nihil ampius. Quod opus cum ipse vix incohaset factumst ut illa ingenia, Platonis, Aristotelis, per multa saecula laterent. Medio aevo, diu nemo novit Aristotelem. Qui tandem sero per translationem ex arabica lingua notus factus est, Plato autem inotuit denique tempore renascentium literarum, ergo multo postia. Quam diversae fuissent litterae europaeae, si poetius opus suum perfecisset. Pessime factum. Scripsit tamen praeter philosophica quaedam et theologica, etiam de quadrivio, de geometria, de omnibus partes quadrivii servatus est praecipue liber de musica, quem ei viri qui intelligunt optimum judicant, quamquant extant etiam optimi libri de hac re Augustini. Cum autem in carcerem conjectus esset, coniam damnatus erat, solacia animi petebat non a praeceptis Christianis, sed a philosophia, quod testatus est dialogo modissimo consolatio philosophiae. Hoc dialogo immutatus est quodamodo Ciceronem, quiet ipse consolationem ad se ipsum scripsiset, et Ovidium, qui in carminibus suis, quos in exilio scripsit, solacium consolationem petebat amusis, id semper dicit, et id ipsum respigit poetius, nam initio huius operis, consolatius consolationis philosophiae, accident musae ipsae lecto poetii, ubi aegrotus et missa jacet, et conantur eum consolari carminibus elegiacis, qualia Ovidius olim scripserat, tunc autem apparet philosophia ipsa, tunc primum
quasi persona an, die in nun Faktum ist. Apare ipsa philosophia et submovet ex egetit ist das meretriculas, et hyrsen meretriculas egetit ut ipsa munus consolationis virae suscipiat. Pergamus, ibi in colloquiis cum ipsa philosophia habitis, maximi quaerit de quaestione, unde Deo regnante mala originem ducant. Quam nos appellamus Theodice, hanc quaestionem, quod verbum est Franco-Gallicum inventum a philosopho Leibniz. Quaestio ipsa iam multum agitata a Stoicis. Et de libero arbitrio hominis. Haec secunda magna quaestio, de hanc quoque quaestionem tractaverant Stoici, sed Stoici quasi verunt quomodo fieri possent, ut hominis esset liberum arbitrium, freier Willen, liberum arbitrium, cum omnia aeterno nexu causarum inter se connexae essent. Contra Poetius ut homo Christianus quaeret, quomodo fieri possit, ut hominis arbitrium liberum sit, cum Deus omnia praesciat. Si Deus iam sciat, ut untu postea cacaonem an cofeum potaturusis, si Deus praesciat, ergo tibi non liberumst, id facere aut non facere, ergo cogeris bibere cacaonem. Exemplo unta. Haec est quaestium alde valde Christiana, actio omnia lucide, nullus ferre liber et tota antiquitate, tam multis hominibus lectus est quam consolatio philosophiae poeti. Pergamus ad proximum, quod est duo de septuagesimum, dissoluto imperio Romano, id est tempore quo populi vagantes nova regna sibi in solo imperii Romani constituivant, jacente disciplina grammatica, quod necesse erat in tanta perturbatione rerum, erant saecula obscura, inde a saeculo septimo plurimi latine loqui et scribere dedicerunt. Indem saeculo erat maxima declinatio latinae linguae, fortasse nostis illam fabulam, quam non fabula est, sed verum est, quam tradidit divus Bonifatius, qui eo tempore praedicavit, dixit, nunt javit ad papam, se audivisse sacerdotem quendam bavarum, baptizantem his verbis, baptizo te in nomine patris, optime, de inter aber dixit, et in nomine patria et filia, sit, haec erat. Interrogavit Bonifatius papam, num hoc baptisma verum et solitum esset, papa respondit bonum esse, se verba non nimium curare, videtis quam pessime resiam factae sint. Tunc e vulgari latino sermone exiguo tempore ex ortae sunt linguae quae dicuntur Romani, cae hoc est non mirum tacendibus magistris grammaticis nemine bene loquente sic ferre viginti linguae Romani cae per brevi tempore ex ortae sunt. Sed diversa celeritate, nam Franco-Gallorum sermo ma est multo magis diversus a vetere latino quam Italorum, qui sunt inter se similis. In factum est paucis saeculis.
Nec tamen defuerunt in variis terris boni scriptores latini. Und videmus etiam tum fuisec postam grammaticos custodes linguae. Ut Gregorius primus papa et Cassiodorus vivarii conditor, vivarium erat monasterium, quod Cassiodorus conditit, qui suis institutionibus ne artes liberales inter monachos per irent efficit. Scripsit institutiones divinarum et saecularium literarum, prima pars erant divinae litterae et sacra scriptura, sacri scriptores, secunda constabat ex illis artibus liberalibus. Is etiam Cassiodorus suis monachis praescripsit, precipit, ut diligenter codices veterum describerent sic nobis plura servata sunt quae quamquam non ex ipsius bibliotheca. Nunc ego video mihi de esse hoc sed tamen pergo ego ex hoc licere spero in hoc omnia in satis esse. Multo rudior sermo est in regula divi benedicti, vos omnes nostis illud, ora et labora, sensus in est in regula, verba non ins, et non optime digito, ora et labora, omen quoniam laborare, non habet, non est idem atque, arbeiten, arbeiten est opus facere, non digit, laborare est Mühe haben, ne? Alle da sind die Tor. Sektamkam, divus benedictus iam hoc sensu utitor voce laborandi, vix cultior in historia francorum Gregorii Turonensis, Gregor von Turquem appellare salemus, is etiam rusticitatem sui sermonis excusat. In Gallia autem ea aetate Venantius Fortunatus fuit, poeta non spernendus, cuius nunc quoque canuntur vexilla regis prodiunt pangelinqua gloriosi tam cataminis. Haec sunt nunc quoque notissima est optimus poeta etiam metricus. In Hispania Paulo post Isidorus, unde betis, memoria tenere, episcopus Hispalensis, Sevilla, Hispalensis, qui viginti libros etymologiarum, sive originum, tam multifariam doctrinam concessit, incipit ab artibus liberalibus, tunc tibet de rebus aliis, de sindit in arte sordidas, quales est ars coquinaria et ars fabror. In opus incredibilis cuiustam doctrina, omnia, et omnia facil intelliguntur, simplicissimis verbis omnia scribit, ibi quae cumque quaeritis invenietis quam operem, ut nunc interretis, internet, interretis patronus vocator. Ab hinc decem anis, eum creaverunt patronum interretiale. Ac maxime litterae in Hibernia, Irland, Hibernia, et Anglia colibantu, ubi beda venerabilis, saeculo octavo de historia et grammatica doctissime scripsit et carmina editit. Ver immensae doctrinae, qualem tu io tempore nec Gallia nec Germania certe habuit, sed ibi in Anglia litterae magis colebantur, quare postea Carolus Magnus suos adjutores potissimum ex Anglia sibi adduxit. Nunc, de cive meo scribo,
in Germania primus historicorum arbeo. Frisingensis erat. Ex urbe Frisinga in monte docto obi praecipua, praecipua sedes fuit literarum et musarum, is arbio qui vitam sancti Corviniani, sic appellat, sat his barbare conscripset, misere scripset, legit his vultis latine de discere, legite arbiolem. Tamen is herat homo tunc doctissimus in Germania. Si perieren. Postea, cum literae novum incrementum cepissent, retractata est eis vita, ut esset aliquanto tolerabilior. Nunc, ad ultimum caput veniamus, per nunc. Celerve, legam. Ut quondam Diocletianus, fortasse ministris, sictum meritus de litteris semi-mortuis est Carolus Magnus, quem vocantur die Vater Europas, der größte Bildungsreformer Europas, sic eum appellet Manfredus Fuhrmann et recte quidem. Isenem ut ubique scholae grammaticae instituarentur curavit. In de factum ut omnes eruditi bene latine discere cogerentur. Und de factum ut usque ad recentissimam aetatem omnes viri docti duas linguas calere deberent. Primam linguam vernaculam, quam a matre, aut a nutrice, aut a patre, didicerant ad usum domesticum, de inde linguam latinam, ad usum in republica literarum, literatorum, ut melius dicam, celebrandam. Videtis, haec usque ad saeculum, decimum octavum, hic status permansit, quem condidit Carolus Magnus. Idem viros doctissimos ex omni Europa aquis granum, id est Aachen, vocavit, quorum celeberrimi sunt Alcuinus, Eborakensis ex York, Alcuinus grammaticae renovator, ein hardus vitae Caroli scriptor, omnes ver audivistis de hac vita Caroli ad imitationem Suetonii scripta, Theodulfus poeta. Nec tamen jure his et aliis latinitatem mediaevalem mittellatein adscribunt. Vos omnis audivistis esse quastam cathedras etiam Mittellatein, sed hoc verbum falsum est. Coniam est formatum ad similitudinem Mittelhochdeutsch, Mittelfranzösisch, Mittelenglisch et talibus, sed haec est ex maxima differentia. Nam, Mittelhochdeutsch est quidam gradus in lingua se mutante ac progrediende. Mittelhochdeutsch, Althochdeutsch, Mittelhochdeutsch, Neuhochdeutsch, sic ferre. Alter in lingua latina, ubi nulli sunt gratus. Latinus servo semper ferre, idem mansit, paucis exceptis. Quorum vigore instincta etiam tempore sequente litterae fluorerunt. Discipulus Alcuini Rabanus Maurus Fulensis erat, iam tum praeceptor Germaniae vocatus, propter eius scripta, eius discipulus Valafrid Strabo Augiensis, hunc ego meum nomen Valafridi, mihi sumsi Valafrid Strabo. Sed ego ut Latinius esset pro V posui V. Ad culmen autem hae litterae medievalis saeculo undecimo venierunt, quae propter imitationem ovidi etiam aetas ovidiana vocatur.
tum fuerunt archi poeta scriptor ingeniosissimus quemiam laudavi et iterum Otto Frisingensis, qui sua historia deduabus civitatibus Augustini libros de civitate Dei supplevit. Vidit enim Augustini opus, opt hoc opus maximum, tantum modo pervenire ad suam aetatem, ad Augustini aetatem, is Otto scripsit maximum supplementum de tempore recenti. Taine in tempore ad finem pervenimus, ergo sperandumst ut proxima scola ad tempora nostra veniamus.